Puila lapu chi ji 25, ini 45 enzata chi ido ahula keji ashune mename. Buni South Africa ma press briefing ega doa Foreign Secretary Vinay Kwatra me lakyane Prime Minister Narendra Modi me India China chi border issue doa lapagane LAC border wuji issue ma ati kani hua me pane chichawe ga gane border ma peace maintain ewe doa Chinese President Xi Jinping wo chichae ba dane laga. Ali doa echa BRICS Summit ega maho BRICS leader me membership pe echa we doa bu chicha ne taho members Argentina, Egypt, Ethiopia, Iran, Saudi Arabia doa ne UAE ati he membership ma imtamu etewe doa bu chicha hiba akha. Indian Space Organization ISRO machime echa elama Chandrayaan 3 mission launch ega hiba South Pole dunu lander ne rover he ela machi South Pole dunu khumuba he minerals composition, seismic activity, atmosphere ma iga ega he study ewe ready badane ISRO machi chairman S Somanath me lahoga. Buni Vikram lander he elama aguga dane lahoga. Buni State Department of Power ma e-bill launch egane CM Pema Khandu me gibane lagane revenue leak wuji ma echa digital payment system me pan doda. Echa digital payment he abe state ma revenue generation ewe dobu pan ba aji bawe shadane laga. Mr. Khandu me lagane state ma he power department me state machi highest revenue generator da aline state ma echa online payment platform he paya ba ajiwe dane laga. Echa occasion ma DCM Chowna Mein bugiba. North Eastern Frontier Headquarter Itanagar ma ITBP machi Inspector General machi me Itanagar Kating Hill machi 8 Trench me echa ela ini anyolo inu machini Rozgar Mela event organize egawe kha. Echa function ma Prime Minister Modi me ITBP ma constable shortlisted candidates he appointment letter haga wakha. Echa program ma Union Minister for Health Science machi Kiren Rijiju me chief guest khimu we kha. Buni Pasighat ati ma Rashtriya Krishi Vikas Yojana 2022-2023 koko mane Agriculture Department me state level ma Agri Expo done Kisan Mela event organize ega hiba. Echa program ma farmers, agri entrepreneurs done state machi stakeholder me program ma participate ega hiba. Echa event ma SHG, self help group me short startup product bu alogai ba kha. India Meteorological Department machi me weather doa wusaga ne echa mbela ini liba Arunachal Pradesh machi ati Upper Siang, Lower Siang, Dibang Valley done Lower Dibang Valley ma napashi ayo abilichi woshada ne orange alert issue ega kha. Disaster Management machi me report ma ekeyane India machi state Himachal Pradesh me echa elakani ayo etagane ilikhi yuga maho imu ondo maluka soni tahole imu ohe uba babudane laga. Echa state ma ati 13 places ma ayogane rugadane laga. Alochi West Siang District Unit me National Movement for All Pension Scheme lane alo East ne West machi MLAs wo echa new pension scheme hila ne old pension scheme chi state ma etiji nane government wo memorandum submit ega hibakha. Echa demand ela government me ahu gami buya keba me peacefully democratic movement ewedane unit machi me press ma lahoga. Etani zatachi laho alima ondo ba.